Komandante Jerál PNTL orienta ona ekipa sekreta atu buka tuir joven sira ne'ebé bá halo graduasaun arte marsiais iha NTT, Indonézia. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, rezolusaun governu númeru 45/2023, ne'ebé kontinua suspende atividade arte marsiais no arte rituais, maibé realidade daudaun ne'e joven balun la kumpre rezolusaun ne'e hodi kontinua bá halo graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia. Nune'e Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, fó ona orientasaun ba ekipa sekreta, Unidade Patrullamentu Fronteira no Komandu Munisípiu sira atu identifika tuir joven sira ne'ebé envolve nafatin atividade arte marsiais no balun ba graduasaun iha NTT, Indonézia. Ita-nia parte investigasaun hahú ona halo servisu balu ba ida-ne'e, hamutuk mós ho sira parte servisu informasaun da polísia ninian. Foin daudaun ne'e iha joven sira ema balu sai ba nasaun viziñu hodi balu hodi sai sabu ke. Depois balu uza duni dokumentu legál sira, hanesan pasaporte, balu mós nafatin uza dalan ilegál nian para atu nune'e bá ne'ebá. Mas sira ne'ebé mak ita hetan, ita halo komunikasaun ho Ministériu Públiku, ita halo prosesu nafatin. Iha loron 8 fulan ne'e, polísia UPF sira mós identifika joven 90 resin ultrapasa fronteira ilegalmente atu mai fali Timor, hafoin bá halo graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia. João Carlos, GMN.